We're géad fáilte roimh chláin hí nacht well by cuasaí fashion a blé agin leis an stíalaí persanta alfa mar finí stearnaí. Chomá le túrim na seachtaine ó bhean a chléideann go gcuireann muid an nniuach go béim íomhá chuman duine cad aice muid sa síoltainne bháin ach ar dús. Scéal tragóideach as go seirbhís nua a thug an tacaíocht go dhaoine agus iad a grúchás nuair a chaillann seo duine thsáile. Well, we're géad fáilte roimh Colin Bell agus Joan Young. Colin, tosa má leitsa ar dús the walk Kevin. Tá seachtar gasú a tagaí Bunaíodh agus bhí Kevin ar an tríú den a leachúpla. Cén sort ledí na bhí an? Bhí sé land a crack. Gra leis an tíal. Bhí sé cinnealte. Janet sé Rutherby Duncrack. Agus unpopular. Agus bhí go leor talan ag first in the rá chois. Bhí sé na imróid pelle agus ina rinceoir. Well, Jared Session go raibh sé ina imróir pelle ach bhí sé níos fearr ag an dosa ag rince set an rud a bar leis. Agus a haine leis bheith taistil? Bhí sé san Astral, bhí sé Thailand. Bhí feiceáil picture gáin sin a rince. Bhí sé... Ní raibh sé cúlach? No. Bhí sé ar bad luath leis sa taisteal agus sa dearú hir hall bhí sé go New York agus hit sé an rá leis. Hit sé an rá leis. Agus is nó céitúrbach níanatí grostar is an Nua Eabhrach cailleadh. Inis chum faoi an líthí sin ar fuairseamh an scéile? Well, maidin dónach a bhí an. Bhí meise agus beirt de amach ag chuirsúas go dtí an focail gazebo mar bhí mhathar agus athair agus maithir ethna agus an teaghlaigh ag teachtain lama ratha a cealarú agus dúrú lom teachtasteach agus nuair a thuaidh méisteach bhí Vinci agus Catherine ag sa seomra agus thuaidh Kevin amach go dtí a chara Vinny ar séamas New York agus nuair a thula Vinny gur Mario Kevin glí sé ar athair agus mar agus dúirslú teacht ag chun an scéile inseach chuí. So dóigh nach bhuiad muid cóil telefón cáil agus sin mar a thulamuid. Agus cid a tharla gom? Well, bhí sé muoi ihe saharn mar begrá leis. Bhí sé teacht a bhála fuair sé amach as taxi agus hanig bhain ar lán tíal a abhaile agus cailleadh amach ar an bóthar áte abhaile Róisín agus Maria ar an toirt. Agus úfasa agus glacham leis go neacha sé gceann go mór a rion mar cháin agus mar phobal a lehéide go thrágáid. Well, nuair a fuair an focail amach máile ar an trá thuaidh an áit ar mar ag bailí ceiste chun é a thógáil a bhála. Agus conas mar an neacha an méid a rinne an pobl díormuid, bhála siad na céta mílte. Conas mar chuise sin na gceann sib mar chláán? Well, níl duine ar bé áit ar bé a dóin go mbeidh le duine ar muinteartha an trá. Well, tá san éileá sin. Bharrta sé rud a cinnt iontacha dhéanana, ní léon dat faoi leis an tacaíocht sin ón bobbal, leis an tairgid a fuairseamh, agus chuirsib i gcuoine cheimhné agus bharrta sib cabhair daoine eile a bheith grúchas. Mí tar éis gur cailleadh nach cid a rinne sib go dtíreach inis chuin? Well, an rud a tharla bhí an orid sin airgad agin agus Jake fostóir Kevin chun é a teacht a bháil ó New York agus ach bhí an tairgid agah? Bhí an tairgid agus couple of seachtain in dhéalach chu Kevin
thulamid faoi fáróg a furbás at Thailand, fáróg as Carryduff in aga le Belfast, agus rinneimid teaghlaigh leis an lena tuismóthirí agus dúirt mud go dogad mud abhaile agus ba é sin an céad duine agus hui sé ó sin. Ó sin. So tá coiste agah a chairinn lena daoine thuirteáile a eisíú mar thugann siad agus sin chead blian ochan thug chair sé le 883 duine chláán óchain agus duine díobh sin ná sipéin Joan. Inis chum cad a hála ríbse? Bhfuil chuig David dheartháir má fortnéir chu sé ag teis lena chara Michael. Bhíidir dul dín astráil amachtaí cóirde agus ar an slí stopad ar Thailand, bheith cúpla lá ar nilán có smúi. Agus ní ráidir ann fethe cathe uair nuair a chuir Michael gléach ar Adam agus Paul, bhíad son drothracha le David. A rá nach ra bhisacha cá raibh David. Se bailí mú. Gur chuis sé bhile ina éonar bud níor fri sé seamra agus bhí na Gardaí á lorach. Níor se chead bliana fiú gaiis? Yes, bhí a bhre láin mí a brán. Agus bhí sé seo úl, san níor sé díreach a casa fethe cathair. Barsaigh Adam agus Paul díreach go dtí Thailand, canáil amach cad a hála dí David. Seo Adam agus Paul drochaí leis. Agus nuair bhíidir sé Paul má fortnéir. Fortnéir. Ach bhí caiidir bhí agat le David cahamid rá níos láidir ná sin ná drothir. Is tír a bmhthir. Seo cinná casta. Ach tír a bmhthir orta ar a thuirtchóib mar nuair bhí sí fáilháis le heil sin fear. Sin fear. Bhí chuigur bhí ceir drothir ag Paul, agus bhí is ag a bhám go raibh sí chun básáil sa chuir ceis mé héananas Paul ar a hartaín ceir buchlí. So sin cad a bhí á dhéanamh a going. So bhí sé bágáir nach rá? Ó bhí mar, bhí ochtar goin na chonaí istigh sa tach. So bhí mar léir chungrach lena chéile. So bu ófas a chuidir amach go dtíon téalainn le chuirtú ar cenúir a bhúisiad an droch scéile? Is nuair bhí Adam agus Paul ar an céad cuid an taiiste amachtaí Thailand gur chuir char le David Michael an gléacharmsa déitrééis trí armadan. Agus is fós féile amach cloisiint gur fuirdar chorp le David greibhtrééis básáil gur bháige. So it was ní bhile aon duine an gléach san aáil, but nóir tharlíonn sé th lear just chun sé ní féidir an focail fiú ar just bhris or chrí, you know. Sciúchaí dosín tú fiúáin? Sin ní raibh clúagain cad dhéann tú? Cad dhéann tú nóir fáin den ag an bás th lear? Cé chuann tú gléachar? Cé chasan tú? Ní raibh clúagain. Ach chuala Carla David in Austrráil an lead a bhí sé dul amachchuig chuala sé shrúd faoin Colin Bell Repatriation Trust. Agus dhéann sé teagháil le col cathair David úna an Conor insidín. Agus thugad ar son an tólas go dtí Martin, agus ghlach Martin uncle le David. Cuaram ar gachhuid den ólas chuir sé gléach ar Brendan Rogers is é siúd an Irish ambassador i Thailand. Agus an son chuir sé gléach ar Colin. Agus ní raibh ach sonraí beag testáil ó Colin. Cad é anam, cad é a dáta bretha, cén ospidéal, agus cé héan duine á gceannas sa Marflin. Agus ní ormh se éon phlé dhéanann sin? Sinné. Go deas séh, fogling é, íochmíd a scacrod. Agrómid gachiile rud agus beg David ag teachta bála. Sinné, agus bhí sé chodeas, cóséh, just chuir sé suamhnas ar an léir, an slína leir sé le Martin agus an son chuir sé gléachar Paul nóir bhí sé Thailand agus in áíar a ceap Paul go raibh an fear ar an taobhheil na go háin ag maga. Because conas gur féidir le den éigeant bheith ann, chun mo ar a thóir thugann tú bhla. Go dtí gur mínig Colin doing. An cúis gur bunaíodh, an KBRT. Ina sem nuair bhíonn susa a déal chalan le leheide Joan agus na daoine seo ar fad.
Céir na mócháin a bhín a rithecht i d sin héin agus céir de spragan hú? Well, seo legacy Kevin mar a dúirt mé ní fuair sé bás de feic de rud éigen ag teacht amach as a bhás agus nuair tá mé ag caint le daoine bíana acu gurú méid in áit cíanna agus coidjin sin leo. Agus dúgann se faoisih agus solas chuoib sé bhealach a cinint an ábhar seo. A dúgann sé faoisih solas duibhse. Conduct, yeah. Agus bíon graithach fásta agus ní hé sin rud milsin a churad. Well, gur míle maithagaí is aontaich an rud atá diontaagaí mar a dúirt me go bhfuil rud a cinnt chomhthíntaach agus chomhtairbhach go dhaoine eile tá grúchas teachas rud uafasach trágáideach. Agus maisibh agus Joan gur míle maithagaí hain agus lean leis an Nua Eabhrach tarsúla go tain agus gur míle maithagaí tucht chun cainte linn. Sin é mar sin gon chéile a fánaigh linn mar hééis na bhógraí rud a cinnt go thomláin difriúil stílaí persanta Elva Murphy ba síiste agus ba túrim na seachta in chomá le ben ítach inspráideach fanna gíling. No. Hey, what's wrong with that one? My teeth.